2019-мӗш ҫулта Шупашкар хули 550 ҫул тултарать. Унсӑр пуҫне 2020-мӗш ҫулта чӑваш автономине йӗркеленӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитет. Ҫавра ҫулсем тӗлне таса мар вырӑнсене тирпейлесе Чӑваш Ене тата тӗп хулана капӑрлатмалла. Ҫакӑн пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Федерацийӗн ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министрӗпе Сергей Донскойпа калаҫрӗ. Питукасси тӗлӗнче ҫӳп-ҫап тӑкмалли вырӑн тахҫанах пурне те тарӑхтарать. Илемсӗр, ҫуллахи вӑхӑтра вара ҫунса тата ҫӗрсе ҫӗре те, сывлӑша та варалать. Куҫа ыраттаракан тирпейсӗр лапама тасатса хӑтлама ҫӗршыв хыснинчен кӑҫал 114 миллион тенкӗ, ҫитес ҫул 265 миллион уйӑрса памалла. Ҫутҫанталӑк пархатарне упраса хӑварас ӗҫре каяш полигонне хута яни пӗлтерӗшлӗ. Биологи тӗлӗшӗнчен тасатакан хатӗрсене ҫӗнетни Атӑла юхса тухакан хура шывсен калӑпӑшне 100 хут чакарӗ. Хура шывсен юлашкийӗпе вара ҫурт-йӗр материалӗсем тӑвӗҫ. Экологи ҫулӗнче пуҫарнӑ ӗҫ-пуҫ пархатарне килес ӑрусем хаклама тивӗҫ. Чӑваш халӑхне тав тесе каласшӑн, мӗншӗн тесессӗн вӗсем чӑваш ҫӗрне юратаҫҫӗ, хӑйсен ачисене вӗрентеҫҫӗ, мӗнле паянхи куна мусора пуҫтармалла, мӗнле вӗсене тӗрлӗ тӗслӗ пакетсене хумалла. Вӑл пӗрремӗш пирӗн утӑмсем. Эпир шанса тӑратӑп, малалла эпир хамӑр ачасене садике кайма пуҫласассӑнах вӗрентетпӗр, мӗнле паянхи куна пирӗн таса пурӑнмалла, хамӑра юратса пурӑнмалла, ҫак ҫӗре юратса мӗнле лайӑх, ырӑ ӗҫсем тумалла 2017-мӗш, 18-мӗш, 19-мӗш ҫулсенче. Мускавра иртнӗ тӗлпулура Михаил Игнатьев пуҫарнӑ ӗҫсем кал-кал пынине асӑннӑ. Раҫҫей Федерацийӗн ҫутҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министрӗ Сергей Донской ҫакна курса ӗненме Чӑваш Ене кӑҫалах ҫитме шантарнӑ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов.